Bismillahirrahmanirrahim. Salam rkano a langowan a bangsa ko, labaw ron so subscribers sa giyangkaya Darana Channel. Miyan'g akn aya totol a inipangosiyat a alim mipantag ko katolak sa tonganay. Sii kon ko miyangaona a masa na adn kon a sakataw a mama a minay haji. Na kagiya kon a makaoma sa Makkah, na so kon so loto iyan a pirak a 1,000 a dinar na initadin iyan ko kasasarisarigan a mama a lokes sii sa Masjidil Haram. Na aya kon a pasad iran a kakowaan iyan on na amay ko mapasad so Hajj. Pakaganta so totol sa kagiya mapasad so Hajj, na kowaan o mama so pirak iyan ko tiyadinan iyan on. Na kagiya ko makaoma ko darpa, na da niyan mailay so lokes. Na iniisa iyan o anda skaniyan. Na tig iran kon a miyawafat man. Oriyan iyan na pitharo a mama oto ko pamilya a lokes oto a adn a initadin iyan on a pirak. Na tig i karoma niyan ago so wata iyan a di ran kon oto katawan a pirak oto. So kon so mama na somiyong ko manga ulama sa Masjidil Haram na miyangni kiran sa mosawir o andamanaya i kakowaan iyan ko pirak iyan, ka kagiya so tiyadinan iyan on na miyawafat. Aya kon a inimosawir on o manga ulama sa Haram na amay a tig iran ko loo ka gawii na song ka tig iran sa air Zamzam. Na taloy ngka roo so ngaran a mama oto ka o sorga na makasmbag. Na giyoto kon i siyowa a mama oto a kagiya maloo ka gawii na somiyong sa air Zamzam na tiyalowan iyan so ngaran a mama oto a miyawafat a tiyadinan iyan sa pirak iyan. Ogaid na da makasmbag. Na miyakatlo kon kagagawii na giyoto kon i psowan iyan. Ogaid na da dn makasmbag a giyangkoto a tiyadinan iyan sa pirak iyan. Na somiyong pman ko manga ulama sa Haram na piyanotol iyan kiran a giyangkoto a miyasowa a da makasmbag so lokes. Na aya kon bo a miyatharo o manga ulama na miyakagiraw siran a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. O ba ba dn di mapiya a kiyabolosan i aki oto. Na giyoto a miyangni kiran pman siroman sa mosawir. Na aya kon a inimosawir iran on siroman na song ka tig iran sa Hadral Maut sa Yaman. Na adn a paridiro a pmbtowan sa Burhaut. Na makaoma ka on na tolong ka sa giyangkoto a paridi na taloy ngka roo so ngaran iyan. Na giyoto i miyaolaola a minsan pn ka mawatan a Yaman sa Makkah na somiyong sa Hadral Maut a mama oto sa pakaganta so totol sa miyatoon iyan a giyangkoto a paridi a pmbtowan sa Burhaut. Na tomiyolong on na tiyalowan iyan so ngaran a mama oto a lokes a tiyadinan iyan ko pirak iyan. Na paganay pn na miyakasmbag dn. Na pitharo iyan on a sakn so tomiyadin rka sa 1,000 a dinar na andamanaya i kakowa ako ron. Tig a giyangkoto a tiyadinan iyan sa pirak iyan a miyawapat a pangni angka ko wata akn a makasold ka sa walay ami. Na adn a tig iyan a polaos sii sa looka walay, na kalotang ka a giyangkoto a itado niyan, ka ndodon so pirak ka. Na miyakapiya kon a ginawa o mama. Tig iyan kon a, hay pagari ko, na ino ka sii matago? Aya kon a inisembag i giyangkoto a miyawafat, na tig iyan a kena man o ba ko taga Makkah, ka taga ko a Khorasan. Na aden a babay aken a pobre ago manga lolot aken, na inawaan aken siran ka mitotolaka kami. Na taman den sa miyawafat ako na da kami den makapririlai. Sabap roo na da ko den kanggonai so manga amal aken a mapiya, sa giya i miyasowa aken na sii ako miyatago sangkai a darpa. Aya maana lalag na giyangkoto a darpa na sii mararani ko pesiksaan on so taw a roo miyatago. Na ben kon miyamamasa a mama oto sa miyasowa a giyangkoto a tiyadinan iyan sa pirak iyan, ka kagiya ino lomalangkap a kasasirigi ron, ka kagiya mala i amal. Oriyan oto na songon so mama na mipeto sa Makkah, na somiyong ko walay a giyangkoto a tiyadinan iyan sa pirak iyan, na pitero iyan kiran sii ko wata iyan so katero i ama iyan. Na piyakasold iran a giyangkoto a mama. Oriyan iyan na kiyalot iran a giyangkoto a itado a polaos na benar a ndodon so pirak iyan. Soti so Allah, subhanallah. Manga bangsa ko, aya marayag a siyabot sa totolai na so kitolaken ko tonganay na mapekada iyan so amal o taw a mapiya. Giyangkoto a miyawapat a lokes na pembasaan i sii mababaling sa Masjidil Haram. Na giyoto i miyasowa iyan a mingisiksa on a kinitolak niyan ko manga tonganay niyan. Rilaan tano o Allah. Tig o alim a miyangosiyat sii a malo tano kon pegiseen so manga ginawa tano, o ba adn a mitotolak tano a tonganay, lolot tano, na aya mapiya na makanggiginawai tano, ka an tano makalidas ko dosa o katolak sa lolot, katolak sa tonganay. Saya bo miyataman a totolai, pengnin ko ko Allah, aden a miyakowa sii a toma para ko manga ginawa tano. Sanggibo salamat sa kiyambantay ngka sangkai a video, na opama ka da ka pen maka-subscribe sangkai a Daranao channel, na dekeni ngka a giyangkanan a subscribe button sa baba, ago giyangkanan a notification bell, ka an ka pepakatokaw igira aden a video tano a miya-upload. Wassalam.